Seda. Girebilir miyim? Şimdi konuşmak istemiyorum abla. Lütfen. Sen şimdi zannediyorsun ki ben gelip yine aynı şeyleri söyleyeceğim, değil mi? İyi misin, değil misin? Ona bakmaya geldim. Hı? Nasılsın? Duş iyi geldi mi? Kendine geldi mi biraz? Hı? Bak ne diyeceğim. Hadi üstüne bir şeyler giy de dışarı çıkıp baş başa senden bir yemek yiyelim ha? İyi gelir, biraz havamız değişir. Sağ ol ablacığım. Canım hiçbir şey istemiyor. Hiçbir şey. Haklısın tabii. Gururun kırıldı. Olacak iş değil yani. Sen şimdi sonsuza kadar Ömer'i kaybettiğini düşünüyorsun, değil mi? Ne yani? Kaybetmedin mi sence abla? Yoksa sen hala gidip bir an önce Ömer'le konuşmalısın mı diyeceksin? Yok. Hayır yani. Hayır öyle demeyeceğim. En azından şimdilik. Abla, yeter artık. Hep aynı terane, ben çok sıkıldım. Bugün törenden önce neredeyse Ömer'e onu sevdiğimi söyleyecektim. Tam bir aptal gibi. Neden susuyorsun? Çünkü haklıyım biliyorsun değil mi? Başkasına aşık birinin onu sevdiğini söylemekten büyük bir aptallık olabilir mi ya? Hayır Seda, yanılıyorsun. Asıl aptallık insanın duygularını karşısındakine söylememesidir, tamam mı? Söylemeye cesaret edemediği şeyleri karşısındakinden beklemesidir. Anlıyor musun beni? Bak pes etmeyeceksin. Bak henüz çok geç değil. Her şey geçmiş bitmiş değil. Çekilmeyeceksin. Geçmiş bitmiş değil öyle mi? Ya abla sen benimle dalga mı geçiyorsun? Abla Ömer arıyor. Açsana, açsana. Efendim? Evet biliyorum. Peki ne zaman? Tamam Ömer. Ben sana haber vereceğim tamam mı? Görüşürüz. Ne diyor? Canı çok sıkkınmış. Hah. Yanında olmamı istiyor. İşte gördün mü bak. Oluyor işte. Bak. Seda. Bak gideceksin değil mi? Belki de pişman oldu. Onu söyleyecek işte sana. Pişman mı? Evet. Yani eğer sana ihtiyacı varsa, yanında olman gerekiyorsa olacaksın. Ben bilemiyorum abla. Ya neyi bilemiyorsun canım artık? Neyi bilemiyorsun? Sana ihtiyacın var diyor. Kalkıp yanında olacaksın. Duygularını gizleyeceksin ama yanında olacaksın. Çabuk. Çabuk kalk hadi. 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 Seni düşünüyorum. Meraktan ölmek üzereyim. Ne olur bir ses ver. İyi ki geldin Seda. Nezih nerelerdeymiş? Konuştun mu? Yolda geliyor. Neye sıkıldığını anlatacak mısın? Nezih'i mi bekleyelim? Birçok şey, her şey üst üste geldi. Sen törenden sonra nereye kayboldun göremedim seni. Ben mi? Benim biraz midem bulandı. Öyle yüzümü yıkamaya gitmiştim. Ama göreceğimi gördüm merak etme. Lütfen sen de herkes gibi şov falan deyip durma. Ben gayet ciddiydim. Daha önce bahsetmemiştim bize bu kadar ciddi olduğunu. Neyse, boş ver. Bak Nezih gelsin. Hep birlikte oturup bu kızcağızı nasıl kırmadan bu işten sıyrılacağını düşünelim, tamam mı? Yazık o da şimdi ümitlenmiştir. Benim canımı sıkan şey ettiğim teklif falan değil. Annemle babamın duyarsızlıkları, anlayışsızlıkları. Yoksa ben hala ciddi düşünüyorum.